Inilah pertunjukan air mancur di Jembatan Kota Intan Batavia Peak 2. This is the fountain show at the Kota Intan Bridge Batavia Peak 2. Sebentar lagi akan segera dimulai. The show will be started shortly. Pertunjukan telah dimulai. The show is just started.
Pertunjukan sudah selesai. The show has just ended. Ternyata terdapat perbedaan musik yang dimainkan dengan jam pertunjukan yang sebelumnya. And there's a music differences within the previous show times. Dan ternyata seperti layaknya yang ada di Grand Indonesia Shopping Town Jakarta maupun Rainfortex Jewel Changi di Singapura. Look like in the Grand Indonesia Shopping Town in Jakarta and the Rainfortex Light and Sound Show at the Jewel Changi in Singapore. Sekian